O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Maua le matua o le lauga i lenei taeao ma le tusi sa faitauina. Salamo e 145, a ua faaaogaina le fuaiupu e 14 ou te faitauina. E taofia i luga e le Alii ato uma e pauu, o ia foi le faatusaoina o e ua faanounou uma lava. O le manatu autu o le lauga i lenei taeao, manatu autu foi lea o le faitauga o lenei aso e tusa ai ma le faasinoga o le Tusi Faitau Aso e faapea, I aao o le Atua. I aao o le Atua. In God's hand. I aao o le Atua o lo o i ai le ola. I aao o le Atua o lo o i ai le malosi. I aao o le Atua o lo o i ai le poto ma le atamai. I aao o le Atua o lo o i ai le paolo e mapu ai le tagata mai le tele o faafitauli ma fita e feagai ma ia. O le ala vivii lea o le fai salamo o Tavita, pei ona i ai le tusi sa faitauina. O ia vivii ai ma faaneeneina lona Matai Sili, aua lava mai lava i le talaaga o le tama o Tavita, mai lava i lona aiga, seia avea ma tupu, tele foi faafitauli sa feagai ma ia. Sa feagai ma manufeai a o avea o ia ma leoleo mamoe. Sa feagai ma le toa matautia o Filisitia, aemaise foi o le taulamalama o Saulo ina ia fasiotia. E faapea foi i lana fanau, taumafai e faoa lona Malo, ia ma le tele lava ma le anoanoai. Sa agasala foi Tavita, peitai, mautinoa lava e Tavita, ua na o aao lava o le Atua. A o aao lava o le Atua sa faasaoina ai lona ola, maua ai lona mafanafana, na maua ai lona malosi, na maua ai lona ola faafouina, aemaise sa i ai le faamagaloga ia te ia. O le ala lea o le vivii o Tavita i le Salamo sa tatou faitauina. Lea e fai mai ai e vivii i le Atua mea uma lava na ia faia, lona uiga o lona fuafuaga uma lava. E faamoemoe mea uma i le Atua. O lava i manu o le vao, o manu felelei, tausia lava e le Atua. E saunia lava e le Atua mea e tausi ai lana fuafuaga. Lea lava la e oo lava i le tagata na ia faia, molimau a Tavita i le matagofie o le alofa o le Atua. Na te le tuuna le tagata ina ia fano, e faasoa mai lona alofa i lea aso ma lea aso ma lea aso. Lea lava la e pei ona aumai ai le fuaiupu fai ma matua e taofia i luga e le Alii atoa uma e pauu. O ia foi le faatusaoina o e ua faanounou uma lava. E pauu tagata ona o le agasala. E pauu tagata ona ua faiaina ma toilalo i faaosoosoga a le fili. E faanounou foi le tagata ona o le avega ua mafutu. A o le avega ona o le tele o faafitauli e feagai ma le tagata i aso o lona ola. Lea lava ua fai mai Tavita, ua na o aao lava o le Atua. Aao o le Atua e faatulai ai i luga le tagata ua pau. Aao o le Atua e aumai ai le faamagaloga atoa o le tagata ua pau ona o le agasala. A o aao foi o le Atua e aumaia le mafanafana, e aumaia le faamalosiau mo le tagata ua faanounou ona o le tele o le avega o lo o tauave. A le ala lea o le pese ai o Tavita, aua ua mautinoa e Tavita, na ia pau, na ia faanounou. Peitai, e le i pau ma pau ai. Na aapa mai lava aao o le Alii ma faaolaina o ia ma laveaiina o ia mai le teli, le anoanoai o ona fili sa latou faafesagai. Ala lea fai mai ai e faasaga atu i le Atua ona mata, ma mata o mea uma lava. Aua e tatau lava ona tatou faasaga i le Atua, aua o Lona alofa, o Lona alofa ua tele lea mo i tatou. Lea lava e pei ona tuanai ai foi le faamanatuina o le 60 tausaga o le Tutoatasi o Samoa, o aao o le Atua, aao o le Atua na tapenaina ai tuaa o Lagomau mai Tiasa, latou te faia ai lenei faamoemoe taua mo tagata o Samoa, maua ai le saolotoga. E leai lava se tasi, ona o le Atua lava na aumaia, aumaia le saolotoga mo i tatou uma, aemaise o le tagata faatuatua. O le tagata faatuatua e tatau ona matai, e tatau ona faamaoni. Ona le iu vale lea. O le a lava le mea e valaau atu ai, e aapa mai lava aao o le Atua ma laveaiina ma faaola ma faamafanafanaina. Ae peitai, a tatou tumau ai i le leaga, lea lava ua fai mai le fai Salamo, e fano lava, e fano lava i luma o le Atua i lana faamasinoga amiotonu. Ae tausi ona aao agalelei o e matatau ia te ia. Samoa e, o le faamanatu foi lea talalelei mo i tatou. Tatou te vivii i aso uma, tatou te tapuai i le Atua, ona o Lona alofa ma Lona agalelei. Aua ua tatou molimauina le tele o taimi tatou te pauu ai e faaolaina ma laveaiina i tatou e aao o le Atua. Tatou te faanounou foi ona le tele ma le anoanoai o faafitauli. A o le avega tatou te amoina i lenei soifuaga, faatusaoina lava i tatou ona o aao o le Atua. E aapa mai ma laveai lana tagata na fai, ina ia mafai ona faaolaina le tagata faatuatua ma le tagata ua matau ia te ia. O le tagata e saili ia te ia, o le tagata e valaau atu ia te ia, o ia lena e aapa mai ai aao o le Atua. Peitai, a tatou tumau ai i le leaga, e pei ona i ai lenei lalolagi, ma tatou opogi le fili ma ana au, talofa, talofa e fano lava i tatou. Peitai o lea ua aumaia Iesu pei ona afio mai, ma aumaia le faaolataga mo le lalolagi atoa, o i ina, na lo tatou ala. Ina ua tatou maua le Salamo faamaoni, tatou toe foi i le Atua i ona aao agalelei, e faatu-sao i tatou, e taofia i tatou i luga i ona aao agalelei, ina ia maua lona mafanafana, maua le mafutaga mai, tatou maua lea ona manuia e tele. Ia tumau atu pea i le Atua le viiga o le faamanu ma le faaneetaga, nei seia oo i le faavavau. Amene.